Ngisacela ukubingelela nguMangothobane sangoma ezipholonye ezinye ziphula amathambo phathwe khoba losandla sensimbi sobo sentambo enhliziyo ebomvu zamadoda. Ngizocela ukuveza nanti-ke ibhodlela leli. Le bhodlela njengoba ulibona limixiwe. Uyalibo njengoba ulibona leli. Ibhodlela leli elokuthi elokudonsa imali. Uma wena unebhizinisi, uma wena unento oyenzayo, i-car wash, ibhizinisi, i-tuck shop, uyadayisa. Leli bhodlela leli liyakwenza ukuthi likudonsele imali. Kukhona-ke okunye-ke elihamba nakho. Alihambi lodwa njengoba ulibona. Lidonsa ini imali kuwe. Yile likubizela imali. Ngiyakutshela ukuthi lenze kanjani mase uyalenza. Mase kuba nanti-ke ibhodlela leli. Leli-ke alikakasebenzisi. Leli angakalisi lapho engilisa khona. Leli bhodlela leli linamandla kakhulu. Njengoba uqala unyaka wena ufuna uba nenhlahla, wena ufuna ukuthi izinto zakho zishintshe kulonyaka. Thola nanti ibhodlela. Le bhodlela-ke ngilifakaphi? Ngiligqiba kuphi? Esizibeni. Mase ngililanda ngendlela engatshelwa ngayo ukuthi lilandwa kanjani. Ngithi mangilifaka ngilifice lingasafani njengoba ngilifakile. Mangilifica selishintshe leposition lisuke-ke lamandla esiwafunayo asekhona kulo. Leli bhodlela-ke linamandla kakhulu ekutheni ligade idlozi lakho ukuthi idlozi lakho lingathwetshulwa kini nonke nikhoseleke. Ibhodlela leli linamandla. Alifuni-ke leli bhodlela lifuna umuntu onomuzwalo ngoba lihlala kuphi kulowo muzi lowo, ngoba livikela ini idlozi ukuze lingathwetshulwa. Mase liyavula-ke inhlahla. Mase liyakhuthaza-ke nedlozi. Leli bhodlela leli. Nanti le bhodlela engikhuluma ngalo. Njengoba ulibona ngiliveza la, alikakayi lapha. Laya lapha ngalisa lapha mawubuya uzolilanda. Uma usubuya kuyolanda sihamba sililande, mawubuya ubheka kini ngiyakutshela ukuthi lenze njani. Akusiso-ke isithwalo lesi. Akusisi isithwalo lento le. Ngoba ngiyazi ukuthi abanye bazongibuza ukuthi hey mkhulu isithwalo ni kanje. Hayi akusisi isithwalo leli. Akusisi isithwalo. Mawulanda nje idalwa nje zasemanzini ezizokulekelela zikukhanyisele kube kuphela. Akusona-ke isithwalo. Ngiyaphinda futhi akusona isithwalo leli bhodlela. Bhodlela